Alright, wena mntu sibukele ekhaya siyabulisa wena mntu usekhaya ngale mini yanamhlanje silapha ke kwisikolo bathi ke yiMasakhe Primary School. Namhlanje ke kwenziwe kwa i-hand over ye-ceremony ye-library mobile library. Ihleli ke nendwendwe elibuya phaya e-RH Godlo. Mama unjani ngale mini namhlanje? Ngifile Nkosi Akhondo futhi ndabulela unjani kuwe? Phina lakhona igama ngubani? Kama Mrs Ndudula from RH Godlo. Okay, uprincipal ba? No, I'm the secretary of the SGP. SGP. Usiva njani isikolo zenu ziyeza selectwa pe-BCM main course ngalento ye-mobile library benisenzela umsitho omhle kangaka? Well, we are so happy. Sisiva sigcwayitile kakhulu sifumene inyweba yoba sibe ngabanye abonyuliweyo out of le BCM le metro. Siva sigcwayitile kakhulu ukuthi abantwana bethu ingqondo zabo izabavula kakhulu. Funa uthini umazwi amandi ukhuthaza main course bheke phambili umsebenzi main course siyabulela kakhulu ngase ingawuyeki lo msebenzi iye nakwabanye izikolo so that nabanye abantwana babe open ended kakhulu. Sibonga sibini ke phaya kwindwendwe inkosi kakhulu. Alright ke nihleli ke no principal walapha ke kwesisikolo bathi ke yiMasakhe. Principal uziva njani namhlanje isikolo sakho sithe sanenyweba yobana iben course izosponsorisha ngale mobile library? Okokuqala mandibulise kundwendwe zethu, ndibulise kubazali, ndibulise kootishara, ndibulise kuye wonke umuntu olapho sindwendwele eMasakhe. Siyabulela kakhulu ngale mini yanamhlanje siziva sichulumancile. Ndiyaqonda uba ibisi stress nalandithi what is your message to main course ngalento inhle kangaka nabazali? Ukuthi siyabulela kakhulu ku main course. This is the legacy that will live for a long time apha esikolweni na for a community engasoze icime nakubani because knowledge is power. Bazosinika amandla okuba simtinge sibheke phambili. Kwiminyaka ezayo ezisikolo ngiyabona uba uyaqhubeka kwenza izinto ezinhle. That means ubhala ilegacy. Ufuna uthi uhamba kwezi sikolo ufuna usibeka kwephi level? Ndifuna ukuthi ndihamba kwesi sikolo sibe isisikolo sisemagqabini sikude kakhulu senze nangaphezulu kokuba sisenza njengoba sisenza nje. Umnqweno wami lo ndiphume noko ndiubona umzila ukuba abantwana baseDankeni village abangathathi intweni besendaweni. Siyabulela mama, uThixo akusekelele, uThixo akupha amandla lo msebenzi wenzayo kuba ezenkokheli akululanga kodwa uThixo uza kusekelela. Inkosi kakhulu. Inkosi kakhulu Sikhali, siyabulela. Inkosi. Lihleli ke nelungu le-SGP umama umbani igama mama maqala? Mpayipheli. Okay mama Mpayipheli ngicela usondeze microphone emlonyeni. Mama Mpayipheli. Okay mama Mpayipheli qale nini uba lilungu le-SGP kwesi sikolo? Ndiqale uba lilungu lesikolo ngo-2065 apha eMasakhe ngoFebruary. Isikolo eziba usebenza kwi-SGP nisebenza njani ningootitshala nibambisene kunye nabazali? Yhu tata andifuni noxoka, andifuni nothetha into uThixo yathi andisole ngayo. Sisebenzisana kakuhle gqithi netishara zaseMasakhe ususela kuprincipal uya kwitishara siyi-SGP sonke siyabambisana ngesikolo saseMasakhe. Nawe umele abazali uziva njani ninenyweba enhle kangaka njalo isikolo senu siyachongwa kwizinto ezinhle? Hlobo eli ndililo andiyazi uThixo usibona ngantoni neMasakhe. Lonke ixesha sasoloke eMasakhe siphumelela. Kukho izinto ezinhle esizifumanayo apha esikolweni ngenxa yemithandazo. Loo nto yenziwa nayo imvisiswano esikolweni. Xana ninemvisiswano yonke into iba lula kakhulu. Ngaba sayibulela into eyenzekayo eMasakhe. Sithi wonke umama umsebenzi wenu wenzayo niqhubekeke niwenze ningadinwa. Siyabulela nathi tata, enkosi kakhulu. Siyabulela Nkosi.
all the way out. Mosquito club. Catch it. Get it. Get it. Mandibulise uMankhosa i-department abantu abavele sebeni abasuka apha e-district office o-principal bezizikolo zozibini nothishala bezizikolo zozibini bantwana bam ndicela baphakamise izandla abayi-Sundowns apha kuni. Yini kanti ingaki dawana? Okay. Niyayazi laa ngoma i-Sundowns yayithatha istar ngayo ngo-2016 ithi masambe nono. Akhe niyihlabele ndike niyithiwa mandiphambi siqale. Ngubani ozayihlabela apha embukweni? Yakhona madawana. Makase ngaphambili ozayihlabela. Enkosi ke kuthe kanti akhona. Bakhona bayi-Pirates apha. Kulo mama ngiyadlala. Okay. Thobani izandla. Abamke sizahlabela ingoma emnandi yasecaweni ne sinikele kumfundisi azosivulela. Niyamazi ulizalisa idinga lakho? Hayi ke qala niphakame ke bantwana bam na ugqiba uphakama sihlabelele yona ndinikele kumfundisi. Upastor Masenti. Program Director, kubahlonipheki bonke, ndibulise ngelihle igama lenkosi Yesu, amen. Kufitshane kwam kukuyivula ngomthandazo, simcela uThixo asincede. Xa sizawuthandaza siyivule iprogram, Ncwadi Ndumiso chapter 33 verse 12, ithi blessed or happy, fortunate is the nation whose God is the Lord, the people he has chosen for his inheritance. Ndiyayithandala as we pray, it blessed is the nation whose God is the Lord. So singayisusa thina sithi blessed is the school whose God is the Lord. Amen. There is no time elinzima ngathi leli siphila kulo ngoku. Apho kunzima kakhulu ufundisa nokufundiswa. There is so much that is happening. We really need God. Amen. So we are going to bow our heads and begin to pray today as we open this ceremony.
Can we bow our heads? God of heavens, God of Abraham, Isaac and Jacob, creator of the ends of the earth, you are still God in heaven. You still rule Peskomhlaba. We want to pray today, Nkosi, acknowledging that you are God. We acknowledge you, Thixo wethu oyingcwele, as we are about to start. Bawethu namandla onke uba unguThixo phezu kobomi bethu, unguThixo phezu kwesikolo, unguThixo kwi-department ka-education. Thank you for your goodness today. Thank you for your mercy. Thank you for your grace, our Lord and our God. In the name of Jesus Christ. We want to bow our heads phambi kwakho, Thixo wethu oyingcwele, Thixo wethu namandla onke, and commit, Lord God, this day into your hands. Commit, Lord, whatever is going to be done today. In the name of Jesus Christ, we invoke the name of the Lord over this ceremony. We invoke the name of the Lord in the name of Jesus Christ. Christ, you are the Prince of Peace. We speak your peace over this place. We speak your peace in our minds. We speak your peace in our hearts. We calm every storm, whether in a storm or mental storm or emotional storm in this moment, oh God. In the name of Jesus Christ, will you reign as the Prince of Peace, Lord, in Jesus' name. We commit every speaker into your hands. We commit whatever is going to be done today in the precious hands of the Father. In Jesus Christ's mighty name we have prayed. Amen. Enkosi mfundisi. Ithani funjeka ke bantwana bam. Le program ke bethu kumifutshane. Bayicawe ndaye ekunika iprogram. Kuthiwa ndisendenzi bemfutshane kakhulu. Xa kugqibothetha umuntu ke bantwana bam, niyakhumbula la ndlela beliqhoba ngayo. Masithi ke ndigqibothetha kaniqhobe. Antso ke nilibe ngathi le. Yeka? Asiye? Yeka? Xa isithethi sisiza sibamba imayiki siza usibulisa sibetheke le mosquito ne. Masiyeli ke? Catch. Siyabona? Kubani okwazi uqhoba nge-sign language apha kuni? Sign language. Ithi ke like i-sign language ne. Siyabona? So ke ngoku xa umuntu selemile apha ndimo zawuthi ke xa efika sizamomkela ngantoni? Nge-mosquito catch ne? Okanye ndithi sign language ne? Sithathe ngothini? Ya, yabona ba niyibambe emsinya ne? Ya. Mabaphakamisa isandla bafuna uhamba sebenendawo edikwe kancinci. Oh hayi ke kusemnandi. Ngoku ke sizawuphakamisa umama uBen Lindani uba seredi achaze ke abahlonipheki. Oh, you're sorry. Hayi ke kuthiwa before asichaze masiqale kuqala ne sifumane welcoming. Iza kwenziwa principal ke. Uprincipal waziwa nini ke ba uthanda ntoni abantwana bam ne? Kanti ke ngisho into ehlaphi phambi uprincipal. Uprincipal akaziwa ba uthanda AP. Noba isound, noba intoni for uprincipal. Oh, soze nitsho nihleli phansi ayifakanga. Asibani siyayinyusa manithole ezantsi. Elithuba ndibulise kuye wonke umuntu okhoyo. Ndiqale ngawe program director. Ndibulise SGBs ezikhoyo from both schools. Ndibulise otishara, ndibulise abazali,
ndibulise abantwana, ndibulise umfundisi ebesivulela, ndibulise i-departmental officials, u-DPE, i-head office, ndibulise no-CMC head wethu walapha eMonti, naye wonke umuntu okhoyo ngaphakathi emnxebeni ngegama elihle lomfeli wam uYesu Kristu. Amen. Today yimini enkulu kakhulu eMasake. It gives me a great pleasure to welcome you all today. On behalf of Masake and RH Godlo, I extend a warm welcome and heartfelt greeting to each and every one of you today. We are truly honored by your presence and excited for the occasions that bring us together today. This event is a testament to our shared values: achieve knowledge, high performance, and excellence. These are our values and collective effort. It is a time to connect, to reflect the journey we've undertaken. Your participation means a great deal, and we hope today will be inspiring, engaging, and memorable for all of us. Let us make this day opportunity to learn, share, grow together, as our motto says we can. Thank you very much once more, and welcome again. This is a wonderful time, and hope you enjoy every moment and every activity that is prepared for you. Last but not least, today is an International Day of Play and Child Protection. So we honor this day, and also Bafana Bafana today are playing on behalf of our country with Mexico. Thank you very much. This is a wonderful day to Masake. This is a history that we will never ever forget. Nehemiah 8 verse 10, the Lord enjoy and gives you strong. This is the day the Lord has made for us. Let us enjoy. Thank you very much. Mrs. Ben Lindani, asichazele ke ba ngoba nezigesi zethu zilapha. Ingoma ke make startele yebhakaniya man. Ndicela babe ngenyama bePirates nesibaqhobela izandla besaba ngenyama. Yeke? Kaloku ikhosi inobali nasitya abantwana thenda ukuza abantu. Khalihlabeleni ke laa ngoma ithi masambe nono le Sundowns. Ole yePirates kanene sekusele kancane andiyithandi ke yona. Make Kuzo zonke i-gatherings ze-learner enrichment programs siye sithande uqala nge-preamble le ye-constitution yoMzantsi Afrika. Ndizawucela ke eza leaders ze-YCAP kuthiwa ziredi mazisivulele nge-preamble. Qale kuzo zonke i-gatherings ze-learner enrichment programs siye sithande uqala nge-preamble le ye-constitution yoMzantsi Afrika. Ndizawucela we the people of South Africa recognize the injustice of our past. Honor those who suffered for justice and freedom in our land. Respect those who have worked to build and develop our country. And believe that South Africa belongs to all who live in it. United in our diversity. We therefore, through our freely elected representatives,
adopt these constitutions as the supreme law of the Republic, so as it too. Adopt this constitution as the supreme law of the Republic, so as to Heal the division of the past and establish a society based on democratic values, social justice, and fundamental human rights. heal the divisions of the past and establish a society based on democratic values, social justice, and fundamental human rights. Lay the foundation for democratic and open society in which government is based on the will of the people and every citizen is equally protected by the law. Lay the foundations for a democratic and open society in which government is based on the will of the people and every citizen is equally protected by law. Improve the quality of life of all citizens and free the potential of each person and build a united democratic South Africa able to take its rightful place as a sovereign state or in the family of nations. Improve the quality of life of all citizens and free the potential of each person and build united democratic South Africa able to take its rightful place as a sovereign state in the family of nations. May God protect our people. May God protect our people. Kosikelele Africa. Kosikelele Africa. God bless Africa. God bless Africa. Basim Kobele. Asiye. Boss. Enkosi kakhulu okwami ke kuzo is to do introduction of guests. Firstly, let me do a small a short introduction in terms of where we come from as these guests. We are coming from the Department of Basic Education, which is Eastern Cape Department of Education here in the province, and Mankosa. Mankosa is a private university that is based in Durban, but we do have a campus or a satellite that is here in East London, in Vincent. We are having this partnership with Mankosa as DBE at the national level. Mankosa is doing this drive to all the provinces in South Africa. So we are one of the blessed provinces to be given this opportunity. We are coming from a directorate, or let me say first, from a chief directorate that is called Learner Development and Social Support Services. Esithi xa siyibiza apha kwi-district offices ukwa ESSS, Education Social Support Services. We are led ke pha ePhondweni by our director, Olidisha, the directorate that is School Health, Safety and Learner Enrichment. Sihamba naye ke umphathi wethu uMr. Y. Plata, ongu-director wethu kule program ka-Learner Enrichment. Umbathane ke lo uXesibe. Olweni. Mna ke ndisebenze phansi kwakhe ndinguMiss Lindani Bulelwa, ndinguMadlamini. Ndisebenze phaya kula office ndikuyo noMr. Luzuko Pula, ongu-coordinator kula office ka-Learner Enrichment. Enkosi. Sihamba ke nabafana bethu bakwa communications. Zawubuya ngabo bona.
Sihamba ke noMankhosa benchief. Okay. Ndihamba ke noMankhosa. uMankhosa ke sesi yile donor okanye si-sponsor sethu. Apha kule office lapha eEast London eVincent kwaMankhosa, we've got a representative enguNimala Mutli. Nankia siyambona sonke. Then sibe naye utata wethu osuka pha kwi-head office kaMankhosa omele uMankhosa and Yusuf Foundation, utata uAhmed Motala. Apha edistrictini siyakhokelwa kwela sebe lezemfundo. Sinaye utata wethu, utata uSF Qegu, oyi-circuit manager. Engathi ke ubambile nakule office ye-CMC. Phaya kwa-education ke siyabona mos uba bakhona abantu esihamba nabo abafotayo bakula directorate kuthiwa ngu-communications. Sihamba noZipho Vena. UZipho onankuya ubhuti wethu. Kwakunye noMlibo Bangani. Uphi? Oh, usathetha lala. Sihamba nabo ke abafana bethu ngaba ke benza ukuba yonke into eyenziwayo edepartmentini, noba ngumculo, noba ngumdlalo, noba yintoni, noba kwenzeka ntoni, noba inhle nobimbi, bayenze ukuba mayibonwe yi-Eastern Cape yonke kwakunye nezinye i-provinces. Baye bayifake kula website ka-Eastern Cape Department of Education kuFacebook. Ikhona pha uzawufika zikhona iifoto zenu pha namhlanje xa uyokroba. Ndibuye ke ngoku ndize kwiindwendwe zethu zase RH Godlo eMdantsane, isikolo esihamba kunye nemasakhe kule nyweba yokufumana ezi-trolley libraries. I-RH Godlo ipha kwa-NU6 ngaseMdantsane City eMall. Sinomama uBulelwa Ndudula, my name. Sibe no ungu-secretary pha RH Godlo ku-SGB. And then sibe nomama uDaimani naye lilungu le-SGB. Sibe notata uZ Khwethana ongu-deputy principal. Sibe notata uM Ngwane oyi-departmental head kwapha e-RH Godlo. Sibe notata uS Mathanda ongu-chairperson we-SGB yaphaya e-RH Godlo. Noko ke abalapha emasakhe siyabazi, asizude sibaxele bona uba bangobani na. Enkosi program director. Sinayo ne-Daily Dispatch app. Zininzi i-media houses ezikhoyo. Sinaye u-Daily Dispatch, sizazibona ngomso ephepheni. Sinaye uZikhali Media, sinaye naye ukhona apha phakathi kwethu. Siyabulela kakhulu ke kwezi zindlu zemedia eziza kwenza ukuba lento inhle yenzeka apha emasakhe ibonwe lilizwe lonke. Enkosi. Masilungisele izandla zethu. Masiye. Masipinde. Sizawuphakamisa ke ngoku
utata ozasinika i-purpose of the day. Ngulo becula nani ke noba noko ngoku ni yayibona ne nisazikhumbula ezangoma bezicula nani yeyiphi nikhumbulayo? Okay, makhe kuhlatyole kweli cala ngoku. Oh yobathi ceba abaculayo babekwe ngabo. Ndiyawusithi hayi khanihlabeleni ke bantwana bam siphakamiseni uMr Plata osuka ephondweni. Ke sitsho le Imankosale abayaziyo abazange Bible abazange Bible Okay. Ke ngoku kwi-keynote address sizawucela i-item yesikolo iphakamise utata uPlata. Siyavana bantwana bam? Ya, khaniyeke sizawucela iMankhosa ize ngaphambili. Okay, Nkosi. Kuthiwa ke ikwayari ke mayibe ready ibe yiyo ezawuphakamisa uMankhosa. Catch. Sign language. Sign language. Yes, ibambile. Mosquito. Catch. Bakhona bamlibeleyo cash. Mosquito. Cash. Ya masinikele ke kwikwaya yesikolo.
boys and girls. And how are you today? We are fine, ladies and how are you? I am very, very happy to be here today. We're handing over 6 mobile libraries with 1,800 books for the 2 schools. From the Mancosa team, really, really excited to be here today at Masake. And we must thank the principal and the staff for the warm welcome we've received here today. It was a wonderful welcome. And we must, honored guests, ladies and gentlemen, we must also thank the Department of Education and the DBE for taking the time out of their busy schedule to be here with us today. Today is a very, very important day for us. Who's heard of Mancosa before? Nobody? So, okay, you're still in primary school, but when you finish matric, you're going to want to study after that, and you'll probably want to go to university. So Mancosa is a distance learning university. It's very, very big. And you're probably wondering, why is Mancosa investing in education in primary schools? The founder of Mancosa was Professor Yusuf Karodia. And he was very, very passionate about reading. He started off as an English teacher. So he knew as an English teacher how important reading is. If you want to be somebody, if you want to achieve something, if you want to be the president of the country, if you want to be a teacher, a doctor, you have to know how to read. So that's the purpose of why we're here today. We've been to over 200 schools across the country. We've been through to most of the provinces across South Africa. And it's been a while since we've come back to the Eastern Cape. And thank you to all of you from the Eastern Cape for making us so welcome here today. Yeah, so why is Mancosa involved in this project? So Professor Karodia was passionate about reading, and he believed that every child should have the opportunity of having books or having libraries in their schools. And the project started off in 2018. And here we are today. Unfortunately, Professor Karodia passed away in 2020. So this project is a legacy project. So all we say from Mancosa is that read, make sure that you read these books, and you will make a go of it and achieve something. And also, this is a partnership with the DBE and the Department of Education. Once again, we'd like to thank our partners. We need to thank them as well for finding schools like yourselves, who are so passionate about reading. And we can see that it's going to be used. It's going to be properly used. And our message to the principal and educators, keep up the good job that you guys are doing. And we wish you well. And thank you very much for hosting us here today. Thank you. Sizandla zethu. Masiye. Masipinde. Okay. Ngoku ke anzazi ezi items zekhwaya zingapha. Ozi4. Ngumculo nantoni nalena? Okay. Make sinike ichance ke ngoku umxhenso uzawuphakamisa utata uplata osuka phaya ephondweni. Uba uzawukwazi ukukhawuleza ube ready, ke sinike ichance make sitshintshe. Kamisa uMr Qegu ne kuqala idistrict kuze iprovince siyibambile ne kuzamngena uMr Qegu. Mr Qegu uza kufumana la mxhenso uba awuzuba kude. Good morning, viewers at home. Sir, how are you? I'm very well, thank you. Can you greet the viewers at home? Yes, good morning, ladies and gentlemen, and everyone at home. We're so happy to be here at Masake Primary this morning. Okay, I'm going to ask one question, and we are going to dwell because of the time. Sure. Why you decided to choose these 2 schools, Masake and RH Godlo, for this thing? Yeah.
So this is a partnership that Mancosa has with the Department of Basic Education. And the partnership with them is the department knows which are the most deserving schools. And the department helped us to find these schools. So we say to them, find us a school where they're passionate about reading, there's good leadership at the school, and they're going to make use of the libraries. And we're so happy we can see today that they've chosen the right schools for us here. My last question, what is your message with these two schools? So what we can say to them is we're very, very happy that they've been chosen, firstly, because we can see the commitment from the leadership. We can see the learners, they're so passionate and enthusiastic. And we want to see some future leaders coming out from these two schools. And we hope to see that, yes. Thank you so much, sir, for your time and this effort. Sure. Thank you so much for having us here today. Okay. Thank you. Thanks a lot. Thanks a lot.
Sibulele kakhulu ke program director, sibulise kakhulu ke kuwe. Sibulise kumfundisi Masethi phakathi kwethu. Sibulise ke ko principal bobayi-2 bezisikolo iMasakhe neRH Godlo. I-SMT zezisikolo zosibini. I-SGBs zezisikolo zosibini. Sibulise kakhulu ke kumhlekazi uMr. Wayiplata, udirector wakwa-ESSS pha kwaNdlunkulu ePhondweni. Sibulise ke nakwigqiza lakhe lonke eliquka ke umama uLindani okhoyo phakathi kwethu. Sibulise ngokuthobeka okukhulu kuyo yonke i-delegation esuka head office. Siquka nani ke bantakwethu bakwa-communications. Singalibalanga ke ukubulisa kakhulu. Special greetings to Mankosa University and the Yusuf Foundation. Sibulisa kuzo zonke inkokheli zokuhlala eziphakathi kwethu. Siyabulisa bazali abakhoyo. Sibulise ke nabantwana besikolo. Sinibulisa ke nonke egameni lenkosi ephilayo uYesu Kristu waseNazarethe. Ndonqanda uba ndithi amen ke nithi sikho ngemfundo apha. Kuyinyweba ke enkulu kakhulu kwisebe lezemfundo apha edistrictini into yokokuba sibe khona kulo mnyhadala mkhulu kangaka. Iyanqwenela ke udlulisa ilizwi lenkxaso ilizwi lesingxengxezo elisuka kumphathi wesithili umama uCiko, whose wish was that she should also be part of this gathering. But unfortunately, all district directors are gathered at Port Alfred this morning. Inhliziyo yakhe ke ilapha ngokupheleleyo much as ba Port Alfred. Siyanqwenela bethuna ukulidlulisa ilizwi lokubulela kakhulu to uMankosa University. A special word of gratitude to you, Mankosa, and the Yusuf Foundation for this gesture of goodwill. Maybe before I dwell much on what the district wants to say about this gathering, mandithethe into ethi ndiyavuya umbona lo mfo lo bendingamazi uba nguZipho vela ndisoloko ndimbona into endiyaziyo ngayo into kuyawuthanda ndisoloko ndimbona ebambe imayikhi ecula ndiyavuya ukubona ke mfo kabawo ndiyibona laa cawe yakho uyithanda kakhulu ndidla ngokubona phaa kwiividiyo zenu. The district is very much thankful to Mankosa University as well as Yusuf Foundation for this gesture of goodwill. It will go deep down to the fulfillment of basic fundamental rights to the learners of these two schools. You will recall that Section 29 of the Constitution of the Republic of South Africa enshrines a fundamental right of education to all people who are part of the citizenry of this particular country, including, of course, the children. Now, one of the most important things that you cannot do in life is to say that people must go to school, and when they are at school, then you find that there are no resources. What you have done in Mankosa is that you have assisted the department in its entirety in providing resources that are going to enable our learners to perform better. Currently, the main problem that we are faced with is the problem of literacy. There is a general complaint from all corners that this sphere still needs to be attended to thoroughly. And with these 1,800 books that will be kept in these 6 libraries, you are ensuring us that this aspect of numeracy is going to be attended to thoroughly.
and be given the attention that it deserves. It is indeed going to make a huge difference in the lives of our learners, especially at primary school level. Number two, these are formally disadvantaged learners. Surely they need all the support so that they are on par with their peers. Yes, we as educationists acknowledge one very important thing, that nothing can stop a learner from succeeding in life, whatever it is. But the development of language, at least, it assists in capacitating the learners so that they have a better understanding of all the other languages, or of all the other subjects. I hope these books, 1,800 books, they cover different disciplines that are going to assist our learners, additionally to the capacitation in the sphere of language. Sikuphulo ke Tata uPlata nje uyazi ba nani leliphethe elibulo lokuba ngoku ulwimi lwemveli labantwana lusetshenziswe ngokupheleleyo ekuxhobiseni abantwana ngokuba bakwazi ukufunda ngelanguage yabo abazalwa nayo. So we hope that it will be attended to through this program that Mancosa is bringing to our schools. Lastly, the province has priorities that it has set in its effort to reach the educational dream that must have been accomplished by the year 2030. One of the key areas that the head office is looking at and the entire province is the development of literacy. I think I've already said it. So nizasincedisa kakhulu ke kulo mcimbi ke Mancosa, because we are hoping to see a new generation of our learners well equipped and ready to go to the next level. Mama Tigana, now Mr. Kwetana, these libraries, I hope, are not going to be white elephants. They are not there to decorate your schools. These libraries must be used for the benefit of the learners. You will only be able to truly thank Mancosa when you see that they are making a huge difference. Our schools have a bad culture of getting resources but keeping them safe so that zingamosakali, you know, and that at the end of the day costs our learners. Siyacela incwadi masibe mdaka ukusetyenziswa. Incwadi masibonakala uba ziyavulwa. You see, so that sibone igalelo lazo kwimfundo yaba bantwana baselokishini. One thing before ndihlale phansi endiyivuyelayo ke Mfundisi Masethi into ethi abantwana sibakhulisela kwezilokishi, sibafundise aba because nathi sikhulele ezilokishini, safundela ezilokishini. But universities zona, they are not different. They cater for all quintiles. Ako quintile 1, 2, 3 for university. Universities are the same. So we expect these kids that later on in their lives, they must go to University of Cape Town, Stellenbosch University, the best of the universities. And they can never do that if they are not provided with solid foundation. You know? So these 6 libraries are an important resource that is going to enable these learners to fulfill their dreams. And remember very well that the sky is the limit, okay? Our education system is designed in such a manner that it does not prescribe that just because you are born
in the circumstances of abject poverty, you must remain poor. And all the resources that you get must be aligned to that. We capacitate these learners and provide resources to them so that they compete with the world. This evening, our country will be, our national team will be competing at the international level, the global level. So must these learners be. It is significant, it is very important that we are here to hand over these 6 libraries to these learners on this particular day, you know, because these learners must not only see East London as a place where they are only going to get work or jobs, you know. They must know that they belong to the world community. So, bantwana bam ke, spread your wings. Education has got nothing to do with uzalwa ngubani. Has got nothing to do with uzalwa lokumeko ezinjani na, ne? Into ethethayo liphupha lakho. Siyavana ne? Use all the resources that are provided to you. Ngendlela that is going to enable you to become a better person so that you achieve your dreams. You do have dreams, all of you here. Sanuhlala phezu kwamaphupha enu, sebenzani nzima so that you become better people kwixesha elizayo. Nizaphucula imeko zamakhaya enu, niphucule imeko zenu, niphucule imeko zengingqi zenu. Okay? Lena, it has got nothing to do noba usuka kwindawo enjani na. Niyayibona mos le environment yalapha eMasaki biyaphila inhle, ne? Iyanibonisa ke into ethi naphantsi kwaziphi imeko you can create a better world for yourself. Thank you very much. Masiqale siwomishe. Masiye. Masipinde. Niyasiva mos isilungu ne? Ndiyatsho. Esami isilungu kufuneka mina kubekho idonga emveni kwami ndoyame. Siphuma sonke yabona ke ngoxa ndibuya umva ndingaxhaseki intweni siba nengxaki. Masibulele ke ku Mr. Qeko ongumhloli wesisikolo aphinde abe CMC head yaba bahloli bezisikolo zelicala. Ngingayithathi kancinci ke abantwana bami i-reading. I-reading nokuya iyawavula amathuba naphini abuye akwazi ukufunda. Nasecaweni kuthi sizawucela la mntana wakwabani azosifundela i-reading uvele pha ecaweni. Siyavana? Because i-reading is a basis of all learning. Whatever nto zayilena, you have to read it. Ukwenzela noba umvanga lo muntu uphinde uyozijongela ne. Ngoku ke sizawucela ikwaya yesikolo izawuphakamisa uMr. Plata oza kwenza i-keynote address phuma apha esebeni. Ngoku kwakudala besawuthi ke usisi ngesizulu usisithethe siqavile, ngesixhosa usisithethe sembeko, ngesilungu i-guest yethu, guest speaker yethu oza kwenza i-keynote address o-relevant kakhulu ke because ngabo abasiphathele lo mtshato noMenkosa. Mosquito! Catch! Mosquito! Catch! Yes, ibami liyenze noba sikho ke ne. Niyifake nani pha egodlo. Siyavana ne? Yeah. Mosquito! Dilide uthi ready. Touch! Did he touch and tanga catch? Baya catch. Say language! Say language!
Masibaqhubele Nkosini bantwana bam. Yiyo. Kaizer Chiefs. Timu yangu wahlala ngoba yeniyenza saya kwesinye isikole esagcolekela shirikati mandi butyaze umnqwazi kumphathi wohlelo ndibutyaze umnqwazi kumfundisi ebesivulela inkonzo le function namhlanje ndibutyaze umnqwazi kubo bonke ngoku izidwagube ezikhoyo apha emva kwam ngakumbi ke kubantwana besikolo balapha eMasakhe nase-RH Godlo nootitshala bakhona molweni bethunana nabazali bonke umntu bethu onolivayo ilizwi lam molweni. Enyanisweni ke namhlanje sibe sendichaza uba ndingubani. Enyanisweni ke silapha namhlanje and ke ngoku besinexesha elincinci loba sibe lapha kodwa ke sizawugqiba wena. Okucacileyo kukuba silisebe lezemfundo siyafunda siyafundisa wena msebenzi wethu ophambili lowo kufunda kufundisa kuqinisekisa uba umntwana uyafunda aye kwibanga elilandelayo. And ke ngoku siqinisekisa uba ootitshala abaqeqeshiwe ootitshala bayakwazi uqeqesha abantwana. And ke ngoku xa kufike uMankhosa as a donor for e-libraries, we are so excited as a department. And what makes us to be more excited is because that will contribute to the reading of learners with meaning. There's a cry that our learners cannot read with meaning. Bayacengeleza nje into iba abafundi but abayazi ba ithi ukuthi le sentence bayifuna. So ke ngoku silapha ke ngoku sizokwamkela ezincwadi. Uyabona ke apha ke kumabakala esikolo siqala pha konombushwana usuka pha ku grade R uyosho pha ku grade 3 apha kufundiswa into nje ezintathu: literacy, life skills numerous. Sifundiswa into ezintathu pha iminyaka idibe mine fundiswa izinto ezintathu. Kwenzelwa ntoni? Kwenzelwa uba uthi xa ufika pha kwibanga ubanga lesine grade 4 ukwazi ukufunda, ukwazi ukubhala, ukwazi nobala. Zezo nto zike sifuna ufike uzazi pha kwibanga lesine. Kuba kwibanga lesine akuhlekwa namntana pha. Kungena lo utitshala, ungene lo aphume, kungene lo aphume. Uyathi wena ngozalibela ukudlala. Yiloo nto ke eklasini afunanga udlala eklasini. Uza utitshala we-maths. Xa uza utitshala we-maths ukhupha incwadi ye-maths ubeka phezu kwetafile. Phezu kwedesk ke khupha pha kubhaka. Ube ready for angene. Afunde. Xa iphuma ubeka incwadi, ukhuphe incwadi. Faster. That one. Ukwenzela uba ke ngoku ke uyibambe le nto ifundiswayo apha. So ke ngoku ke uMankhosa uze nelithala lencwadi kwezi sikolo sibini. Besisebha izolo sinikela kwisikolo esibini, namhlanje silapha. Lithala lencwadi eli esifuna into yoba ngoku sincedise nabantwana bam ukuba nifunde. And then xa ufunda ke ngoku whether isikakhulu language, ilanguage iyancedisa kwenzela uba ube ngumntu obhetele nakwenye isubject. Ube bhetele kwi-maths, ube bhetele kwi-geography,
ne-SS zonke subjects esenziwa esikolweni and ke ngoku ke niyikhathalele ke ezincwadi ziyakhathalela incwadi andifuni ukuba ndithi xa ndifika apha ndifika incwadi zingakhathalelwanga kubalulekile ukufunda imfundo ibalulekile ndiyandibona nje uba xa ndijikeleza apha apha eDamian Village ndibona nithe sa inzwana apha esitrateni nithe sa inzwana apha esitrateni ningafundi xa ufika ekhaya unexesha ufika kwekhaya ufike ixesha lokuphumla funeka ube nexesha lokuphumla utye unike ixesha lokufunda incwadi zakho uphinde uhambe uyolala umntana ofundayo akabukeli yonke into le lapha emhlabeni ubukele yonke laa nto ku magic 161 yonke laa nto iphaya ubukele yonke laa nto iphaya ayenziwa loo nto into ebalulekileyo kuba ke ngoku umanage your time mina don't manage your time hayi mntu akaba kuyaphithizela sanophithizela nabaphithizelayo wena uyayazi into yoba ke ngoku ufuna ufunda and afuna uhlala lapha eDamian Village forever uyazi wafuna uphume uye high school from high school uhambe eyunivesithi loo nto ke eyo kuyunivesithi uyiqala apha e-primary school ndandibacela abantwana umntwana esafuna ugrade 5 ndithi yabona ke ngoku njengoba upase kanje nje if ugrade 12 ungazikwazi uye eyunivesithi ndimbonisisa athuka ndithi akwazi uba ugqirha bafuna i-subjects ezi-4 xa ngugqirha funa i-maths funa i-physical science funa i-life science kufuna i-English if awunazo if ezo languages ezo subjects zi-4 awuzumastarishanga awukwazi uba ngugqirha injineli zifuna i-maths ne-physical science ne-EGT bazikhona i-technical subject ezikhopha so ke ngoku funeka uzilungisele kwangoku into yofunda ibe lapha egazini into yofunda wayelapha egazini ungaphushwa siyayazi uba it's a fact into yoba abantwana abaninzi bahlala nomakhulu i-fact leyo xa uhlala nomakhulu ayithethi uba ngumdotsha umakhulu umdotsha ngumntu umakhulu izawucela nto yodotsha umakhulu thina sigugile thina ilaa nto sesikubona izulu okanye usathane loo ndawo siya kuyo sesibona ivele phaa ngempolo uba apho siyakhona nina nilikamva lesizwe so awunikwazi bethunana to drop the ball don't drop the ball bantwana bam qiniseka uba ufuna incwadi zakho kwenzela uba ube ngumntu obhetele ngomso bathi noba bakuthuka bathi uzenza bhetele ithi ndibhetele nyhani kuba kaloku ndiyafunda so ndiyacela bethunana mna ndandifunda netshomi zam zikwa-ifemeli sindithi xa ndiyofunda nabo ebusuku ndiyogciniswa phaa ndalo siyagciniswa sasigciniswa thina kudala uyogciniswa phaa kulaa mzi xa ufika phaa kulaa mzi ugciniswe phaa silale mna ndiya kuba sonke sisenza u-standard 5 sonke senza u-standard 5 ngoko mna ndihamba thatha incwadi zam kaloku sine-homework ndikhoma kunyaniselo siyabonga safike sifunde phaa xa sifika phaa kunyaniselo siyabonga hayi thina sozithunzela thina sizofunda ndifunde ndodwa phaa mna kodwa ndaphi ke ngoku niyabona ke bethunana ndaphi ke ngoku baphi ke bona so ndizama uthi ke bethunana zihoyeni zikhathaleleni and ekuzikhathaleleni kwenu don't forget your bodies ningalibali umzimba wenu ningalibali ukhusela imizimba yenu protect your bodies umzimba wenu mangafektwa zii-drugs umzimba wenu mangawutatshwa nangubani na ukhusele umzimba wakho ikhusele inana ikhusele umzimba wakho ukwenzela kaloku ke ube ngumntu obhetele bethunana
And ke ngoku ke into ebantwana bami is that kuba ke silisebenza zemfundo siyafundisa ngoku sesaqonda uba ukuze siyazi uba lo msebenzi wokuhlukunyezwa kwabantwana siwuphathe kakuhle sabiza amapolisa ahamba nathi amapolisa sinesigqibo sihamba namapolisa ngoku uthi xa ngathi kukho into engathi asiyiqondi sithi amapolisa jonani kubo uhlukumeza abantwana so ade abambe nalo mntana ke ngoku uthuleyo omnye ehlukunyezwa suthula omnye umntana ehlukunyezwa suthula ezincwadi efancwadi zine-information about i-life skills zine-information uba umntu uziphatha njani ezincwadi xa ungazifuni ezincwadi uzazazela phezolo utitshala phambi kwenu imiso ngemiso enifundisa ngoziphatha kodwa ungayihoyi loo nto leyo and yeka ungayichazi into eyenzeka kuwe emzimbeni wakho yekani ungayichazi sanongayichazi into eyenzeka kuwe emzimbeni ongayithandiyo kuba loo nto ke leyo iyakwenza uba ndikuthandabuze as umntu ndithanda uba loku wena ugcina amanyala enzeka kuwe emzimbeni loo nto ithetha ukuthi wena umanyala ashushu kuba uyithethi mos into eyenzeka kuwe emzimbeni yithetha enzeka emzimbeni and ke ngoku ke sombaleka umntu okwenza into mxele beqhakeka makasuke endleleni yakho makayeka ukuphathaphatha ngalo mazi bethuna na ndithi apha kwezi zikolo zibini halala uba ndifumane la mabhaso le-donation and siyacela ke bethunana uba izikolo ziyazi into yoba zininzi izikolo ezilapha kweli phondo ziyi-5,200 izikolo kweli phondo xa unaloo nyweba uziselwe into yamkele ngezandla ezishushu imbewu le sityalayo mayiwele kumhlaba ofumileyo ukwenzeka intshule ibe lulutho ezingqondweni nasempilweni zabantwana bakwazi uba babe zinto apha emhlabeni and bakwazi ukuphucula amakhaya abo nekamva labo ngomso kuze ayuba ilibe siwamisha siye siphinde ngoku ke sizawufumana i-item yokugqibela phaa emculweni ne emveni kwayo siza kweya kwi-closing remarks oprincipal ke bezi zikolo bathi siva njani na siyavana le ya khawuxelele lo ulapha ecam kwakho eleft ne uba uthi uyabona indlela esibahle ngayo ngase sihlale sinjeni siyavana ne uphinde uxelele lo ulapha ngase-right kuwe benditsho kwesibili sithini ntombi yezi ilibe bafana intombi nabafana kaxesha linye Usemseni kathi
Say language. Say language. Mosquito cash. Cash. Mosquito cash. Cash. Sithini ntombi? Bafana. Ngexesha linye. Hayi masiphes. Hayi. Mosquito cash. Catch. Kuyibiza lento ingalikho abantu abafikayo i-closing remarks ithi ke lonto siya emaphethelweni siyavana ne oprincipal bezizikolo sive into babava njani na siyavaneni sanixelela kuba nizawuphuma nini ne-TV ndinixelele nizawuphuma nini ephepheni ndinixelela nizuphuma nini ephepheni khani siqhobele Sobisha. Siya. Mosquito touch. Catch. Enkosi kakhulu uthe ngulista kane. Gama lakho lanto. Lasemsasazweni siyabulela ku program director. Before sithethe sifuna acknowledge nje ukufika kuka principal waseLukhanyo. Siyabulela ba efikile sibonile nelogiza phakathi kwethu omeza bethu neighboring school siyabulela nabo ngobukho babo phakathi kwethu okwethu kufutshane kakhulu kunye no Mr Kwetha u-deputy principal waseKwethani wase-RH Godlo uku acknowledge nokuba siziva njani ngale mina namhlanje emasakhe siyavuya kakhulu siyabulela khona umuntu ozawubulela kodwa siyiminqweli nje ngalomsitho ungaka sivuyela ukubona abantu abasuka kuNdlunkulu abantu abasuka ePhondweni at district level bakhona zonke zirepresentiwe ngale mina namhlanje imini enkulu lena emasakhe esingasoze siyilibale esifuna ukuthi aba bantu balapha bancame into zabo asoze sibaphoxe uthethile apha umhloli wethu kakhulu ukubana ezi mobile library zezingabi white elephant zezifike zenze umsebenzi wabo wathetha uMr Plata echaza into yokuba kwizikolo ezi200 kuye kwatyunjwa ezi zikolo zibini apha kwimetro lena yase BCM kwakhethwa ezibini kwimetro yase Nelson Mandela asiyithathi light yonke lonto sizele imincili CRH Godlo kunye nemasakhe kodwa uzawuthetha ke utata wase RH Godlo sithi halala siyabulela kakhulu sithi siyathembisa ukuba sizawungena kuyo mfundisi sizawungena kuyo sinazona students aphayana mama okaMenkosa sinotishara apha abenza i-master's degree kula institution balapha emasakhe khawubabulise misi sinabo ke iMenkosa ke ifike noko siyazi ba what is Menkosa siyabulela kakhulu sithi nabantwana ke bawuzeka mzekweni baqhubekeke befunda belidishwa ngabatishara sibabonayo apha phakathi kwethu omnye otishara abancinci kuyafundwa kakhulu apha
ngomnye wotishara aba abaphaya eMenkosa kakhulu. So siyazingca, we are very proud of you. Sine product yenu sithi ke nabantwana balapha eMasake bawuzeka mzekwenyini ukwayimentor yeYCAP sizambona soon kwaYCAP eqhuba. Enkosi miss, sawunikezela kuwe ke tata uKhwetha, siyabulela kakhulu. Mrs. Matikane, cela ukubulisa kuqala uprogram director, ndibulise uprincipal waseMasake, SGB yaseMasake, SGB yaseGodo, ndibulise indwendwe eziphuma kwaNdlunkulu head office, ndibulise indwendwe eziphuma kwi-district office yethu, bulisa abazali abakhoyo apha, abantwana, ootishara bezi zikolo zozibini. Mna ke ndingumnumzana uKhwethana, isekela nqununu lapha e-RH Godlo, ndimele i-RH Godlo, principal wakhona nesikolo siphele. Apha kuthiwa masizochaza, now that siphiwe samkela kuMenkosa idonors zethu, inkulu into abayenzileyo ngokuba bayibone imeko yezikolo zethu. Akukho mfundo inokuze iqhubeke singekho iskill ekuthiwa reading. Most basic 6 skills apha emfundweni. Therefore, reading, writing, speaking and listening. Umntwana oye esikolweni uyela uyo improve ezo skills. Thina botishara sikhona ukubakhapha abantwana kule ndlela yasemfundweni, and akho nto inozenzeke ngaphandle kwemfundo, ngoba noba uphina, noba uhamba endleleni ujonga ibhodi uyazibhala indlela ndiyihambayo iyaphi na, sele uthenga ukutya uyakufunda ukutya kuphekwa njani. That is reading. Impahla enxitywayo ingabe yahlanjwa le okanye dry clean only. Loo nto yonke yenzeka through reading. Iqala le reading esikolweni, and without reading akho mntu unoza claim into yoba ufundile. And nina abantwana bam ninenyweba yokuba nilifumene ithuba lokusibona isikolo, nibe sesikolweni, nifike esikolweni kukho ootishara, ootishara bafundise nina nifunde. Umntu kwethunyelwe esikolweni kwenzelwa into yokokuba ubomi bakhe mabube ngcono kunoba lo ungakhange alibeke inyawo lakhe esikolweni. Loo nto ke ndiyithetha ngamava. Yiyo ke le nto kubalulekile ukuba nokuziphatha kwenu, i-behavior, i-conduct yenu yohluke kubantu abangakhange bazi esikolweni. uMenkosa ke namhlanje uzobeka isitampu, and banalo ilungelo lobuya babuze uba ezanto sasininike zona nazithini, ngoba ayiso sipho nje esi, sisipho sabantu abadingayo nyani, futhi sikhulu. Uba ngabana, in fact noba besisincinci kangakanani na besizawusamkela, but it is the most basic skill.
esifunekayo empini ngamnye kuzo zonke i-subjects ozifundayo esikolweni. If you cannot read, it means you cannot learn. Wake wathi Madiba ngaphambili ke, a reading nation is a successful nation. So uba ngabana khanga udibane nokufunda ulese ulazi igama lithetha ntoni kuzaba nzima bamakuqhwele phambili nezifundo zakho ngoba yonke into iqala ekufundeni. Siyavuya ke si-RH Godlo, siyavuya siyimasakhe ngezi sipho esikhulu kangaka. Siyathembisa ukuba ezi libraries zizawusebenza ukunceda abantwana bendlu mnyama. Ngalo mazwi ndithi Nkosi ndihleli. Maswamishe asiya Masipinde ke ngoku ke lesizemosiyona nto size kuye-hand over ne zonke ezi zinto ibingama-free. Yawazi ama-free bantwana bam? Xa kubuzwa ke phaa kwamakwenu yonke le nto ndizayisummarize ibe ngamagama amathathu, siyavana? Niwanqaye ke nikwazi uyibalisa. Apha eyona nto izokwenziwe ngamandla nizonikwa laa nto sithi i-fundamental right. Access to information, access to education, access to opportunity. Ngamanje ezo nto zintathu ne kwenzela ningayilahla apha endleleni. Sizawunikezela ke uMenkosa isebe principal besikolo basondele. Kodwa ke before that ndizawucela i-SGBs ezi zilapha ochairperson noko bangabi kude nabo phaya ne ukwenzela le milenze yomithathu ivele. Okunye umntana oyi-1 kwisikolo mama ndibe kohlobo ne uba ukhona umntana ebeyile phaa kwimidiya ne kwezi sikolo zoyi-2 aba bantwana bobabili sebasondele phaya. Andiwazi ke mna ke laa mcimbi kodwa ke ochairperson be-SGB now that ke ezi zinto ziziswa kuni, i-responsibility yenu is to protect ezi zinto, is to give i-support kootishala around this. Ithi loo nto ningaphumi kwe-SGB meeting ningabuzi uba kusaqhutywa kakuhle ngezincwadi. And also you have to take pride in this project. Kuzamani kuthiwa kwafika uMenkosa ngelaa xesha sasi-SGB apha esikolweni. Niyalanda ithi ngubani bethe sizawulala? Hayi khani ihlabeleni bantwana bam ngexesha siphakamisa abantu abakhulu bezawusondela. Sifika kule nto size kuyo ke ngoku. Ya. Akekho bawona uzocula ngemayikhi le. Khanihlabeleni ke nizayithanda. Ndiyonqena ke nilicule nilanzelele le-Sundowns.
isikolo sibini sizovala. Manje abantwana bami sizawuvala iprogram lena ne xa sigqiba uvala iprogram sinike umem Khephu nomembali kwecala sekhohlo. Sicela ke SGB members zezisikolo othebesinde bazakwenza amazwi obatilizwi lomkhuleko. Kodwa ndithi ke i-SGB members masondele ibe khona ifoto ye-SGB members ebezikhona. Siyafanele? Ya. Kuqala abantu kanene. Imasa ihosi. Nine home ground advantage. Enkosi Enkosi mphathi inkqubo osiphethe inkqubo kakuhle kakhulu namhlanje. Mina ndime apha ndimela uchairperson we-SGB yaseMasakhe nanku apha ecangkwam. Okokoko ebe-excited ke yile nto iza kwenzeka namhlanje zonke iintsuku ezi, kodwa ngelishwa loba ke ngoku yamqubula iflu waphela engenalo kwa ilizwi lokuthetha. So wathi ke kuba sisebenza kunye sikwi-SGB sonke, wacela ke into kokubana ndimmele apha mna ndiyi-SGB kodwa ke emele otishala apha eMasakhe. Kuba ke ingumntu esisebenzisana kunye kulula, and uye wandibhalela ke wandixelela into yoba manditsho into kokubana uyabulela kakhulu. Uyabulela kakhulu uMenkosa, uyabulela kakhulu Department of Education. Uthi beyiMasakhe nabo iMasakhe ayincinananga phakathi kwazo zonke izikolo, ukuba ngaba kungatyunjwa yona kuthiwe mayibe yiyo eziselwa incwadi zokubana abantwana bafunde. Uthi ke ingathi benibabonile into yobana abantwana balapha bangabantwana abaninzi, bangabantwana abadisadvantage abangenazo ngoncami izinto. So ngoku bakwi-advantage okokubana incwadi zizaba khona apha esikolweni bezinikwa nini. Bathi bayabulela kakhulu ngento enibenzele yona nangamso. Bebulela ke kuye wonke umuntu othe wazidina weza eMasakhe ezokwenza yonke lento yenziwa apha namhlanje. Ibe into enhle kakhulu nenempumelelo ethembisa ke ukuba ngaba in the future lento yenziwe kubo namhlanje iyaba neziqhamo ezimangalisayo. Enkosi. Manje thabathe nam elithuba me on behalf of SGB yase RH Godlo, me as chairperson we school governing body sase RH Godlo.
Ndifuna ke ukutsho kwi-members zakwaManxhosa into yokokuba nisenze abantu siyayibulela kakhulu siyithakazelela isipho nisiphe sona sithembisa ke kanjalo into yokokuba sawusiphatha kakuhle esi sipho because kubalulekile into yokokuba into oyiphiweyo uyihloniphe uyiphathe kakuhle ukwenzela into yokokuba if it may happen into yokokuba ii-members zakwaManxhosa zifike phaa e-RH Godlo mhlawumbi zingabhungisanga bafike babuze into yokokuba ingaba esasipho sasiniphe sona siniqhuba njani bafike bebona into yokokuba nyani sasisidinga isipho esi babona indlela esisiphethe ngayo siyabulela ke kakhulu sithi iBhayibhile ithi sisikelelekile isandla esiphayo kuneso samkelayo. Blessed is a hand that gives. So ke sithi ke si-RH Godlo sibamba ngazo zozibini izandla kuManxhosa sisithi mazenethole enkosi.
sibe ngemli one. Uthi ke unentombi unumber 1 ndim, unumber 2 nonumber 3 khange ndibesaya. Ngoku sizawunikela kumfundisi, ndicela sihlabele iculo. Sizawubulela ke uThixo osezulwini. Ethi iBhayibhile usenza nhle zonke izinto ngexesha lazo. Sivala amehlo sithandaze bawusiyabulela namhlanje uphinde walunga Nkosi. Thixo wethu ingcwele, we've come to the end of the program. Now we want to lift our hands, oh God, to you and give all the glory. Give thanks to you, Father, for making this day, Lord God, a success. Thank you, Father, for everything beautiful. Oyenzileyo namhlanje. Thank you, Father, in the name of Jesus Christ, that Lord, ingqondo zabantwana Thixo wethu namandla onke zizawuvuleka ngakumbi. Thank you for uMankhosa. In the name of Jesus, we want to ask you today, as we return the praise, the glory back to you, to bless, Lord God Almighty, isikolo, bless you education department yonke. We pray in the name of Jesus, Otisala, Lord abafundi, in Jesus' mighty name. Thank you, Father. In the name of Jesus Christ, we have prayed. Amen. Ihleli ke nabafundi bezikolo ke ezimbini ezizawonga ngento enhle kangaka nguMankhosa ngalemini namhlanje. Hleli noLithabile lapha kwezisikolo. Molo njani? Molo Phina, phela kanjani wena? Phina nathi Khondo. Uziva njani isikolo sakho sesafumana into enhle kangaka? Ndiziva kakuhle kakhulu because isikolo sethu sisayisona safumana inywebe ba asifumane incwadi. Sifuna ukuthi enkosi kuMankhosa ngesipho sikhe wasinika sona. Wow, uyityile siyabulela wena umuntu sibukele ekhaya. Siyabuya sisaye izintolo sothela ne-student saphaya e-RH Godlo. Ke no othandwayo igama lakhe limandi kakhulu. Yena ubuya phaya kwisikolo bathi RH Godlo siphaya eMdantsane. Molo njani? Molo, ndiphila kanjani wena? Phila nathi Khondo. Uziva njani wena naxa isikolo sakho nawo siye safumana? Ndiziva kamnandi ngoba ezi ncwadi zizawusinceda ukuba sikwazi ukufunda nathi sifumane information nathi. Ufuna uthini phaa kuMankhosa umpha amazwi amandi? Ndifuna ukuthi nobona enkosi ngoba le nto izawusinike i-information ezawusinceda nasezincwadini nathi ukuze sikwazi ukufunda. Isincedile kakhulu and may God bless them. Thank you so much. Thank you.